Gracious Father, blessed be your holy name. You are the creator of all things. You have prepared us for life and beyond. And although we walk in the valley of the shadow of death, we fear not. You are the great shepherd. Thy rod and thy staff comfort us. Your Holy Spirit be in this place. As we ponder about life itself and its end, let us be reminded that you have interrupted the procession of death and have led and redirected our path into eternity. May the Holy Spirit be with us and amongst us. Fill the other side. Father, natumai ya ilato, lo waya inda no fala vela vinda, o solo yoti. Na faça watu isiolo umo na etapena umeona kwamba tumamayo matugua no file mutama toma terminai o matuloto wao eta amano falaina mfama isina
ekalesia o le pulenga sili matu noro matu mafutala o motusia o noleti se manulu o lofa o loara leo mano e leo la vaino matu sa via le banco le atu leti la au lo toto e fa mafa la falaina le matu fiu mai matu mai a matu o no Yesu. Amen. Awe te fefe, o au le mua ma le muli, o leo ni lava sao oti, o te ola e whāpa baulapa, na foi na mai e le li, o ave e seina e lele, e whāmanuina le swafa o lele. Leo tie, o fea o iai o tui. Le tu mamaue o fea o iai no manu malo. E whaafitai le tua. O le na te foi na mai e manu malo e a te tātou taru no tātou ali e Yesu Keriso. Wow, no le pure tonu le fua. Ilona alofa tuno tele wa veina tuai ya te ia le nganga o tātou usonei. O le o tātou tuina tuai no na tino i le tu mamau. O le o le lefu i le lefu. Ma le fuefu i le fuefu. Tātou te tari tonu ma le matua wha moe i le toe tu le ola wha vau o no tātou ali e Yesu Keriso. Le na li ua o tātou tino ua le ala. Na ia whaia e whātatau i no na tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia o na whātou i la loina e o mea uma i a te ia lama. Le keriso e oe o le tupu mamalu, oe o le alo e whakapau, o le tamā, na e manu i le tīngā, o le oti, o na wha awa noina le oe o le malo le langi, ma tangata whatuatua umanawa, ue oti o i le li, o le lava o wheta lai mai ai le ngāna, ina ua tātou mālolo ia lātou ngā luenga ti ngā. O le melea o lātou lumai o le no whali o le atua. O lātou au na foi i a te ia i lona manu i le ao a toa ma le mō. O ana au na foi lātou te au na i a te ia. Lātou te vāwa ai atu foi i o na fufonga. I iai foi i o lātou muau lona suafa. Mala le atalanga le fionga i tia kona. Le tua siri e se le maniu o lo wāle pele o Yesu Keriso. Na whātou i lalo i nai le oti, ma lona malo longa i le ori o i sanga na whāpai i nai tu ma mau o tangata pa ia. Ma lona toi tu ma manu o au mai ai le ona ma le ona atari. Le malama mātou te ole atuai, ia e te lia mai, la mātou whakatai, le lava ono le nā mālo le matu mau. Le i sauria mo i mātou mai lātou umo e o moe i swafa. E tau fie i mātou le mafutanga whakawau whatasi mai lātou umo. E o rosi mia la fie i lātou. Ia whātasia i mātou maia. O le toi tūma leona. Leo no soifu pēr. Ma o pule ao whatasi mana uwhi. O le anganga paia.
o le atua to tasi e whakawau, e le ai se nā tāna. Amen. Ao le file le foi mai le tua lo siri lava i le uma e manatu i ai, e leo ina ai o uto loto, a toa mo uto mawhau le poto ma le alofo le tua, ma lo na alo Yesu ke riso lo tātou walini. I le malemana o le tua le tamao le alo ma le hana mo ia, e ia te uto pe lava ia so uma i leo noa. Amen. Se ia tātou o atu I whafo I ana na usuina leo I pese tātou te tau mai ai le tātou uso le fionga I te akonu. Tele lau sunga toina, tai tai o sauninga le nei aso ai mai se o lau tauwa. Ia, tai nane foi le paia le au fai ngarwenga. Mao tau faltua wa sao mai le nei aso. Mori mawina to aso le afionga ia tai. Mori atu le nganga whaftai tele le nei aso. Papele sa mātou tala. Sau se taimi o na tō atu lea so tō matu pārpala. Se o le a whai masui o le nei ainga. Ai we whaia lo le whatauwa. E wala au atu ai mara nganga whaloalo lo sunga toina mat paia rau whainga wenga e maise. Sa mogo poto le nei aso. Susu atu matala atu a au tofu ola ho. Laua mai au na tāpena le tau maftanga. Ia awa se tali ngā sua le nei aso a maia. O na wha umatu ai lea sa mātou upu mara nganga whaloalo whaftai. Alo matai. Tau fionga whalawa au. Pai me foi tau fionga masui al pai ai ngalua ai tawaanga la ko kama ngal famu kulo salong o kia ko fala kai vai un fia a kai mole sa wanga mali
lea ua whafonga foi ma ua i u foi sa nginga sa whenga iai ma lea whai ngā lea pa ia ia lea o lea kākou mai a pia i la ngō kako kala leo lea mako ke kai foi kau kwai kusa para bangang sa uang ngei kula fakai Ja, tijd. Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by His side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry. You reach the heavens high, ask that you remain inside. Be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. Just understand we'll never let go.
is up and the sun it dies, till the rivers flood and the ocean dries. Hand in hand under the falling sky, I will love you. When I'm oh so old that I lose my mind, but I'll still look at you like it's the first time. So many say it and it's all a lie, but I will love you. You are the reason that I make it through the day. You give me the reason to better all my ways. The beauty goes, the money spent, and everything else fades away. You are my constant. When we've walked the earth every inch and mile, laughed so hard until we cried, through every triumph and every trial, I will love you, 'cause you are the reason I make it through the day. You give me the reason to better all my ways. The beauty goes, the money spent, everything else fades away. You are my constant. You are my constant. Time is up and the sun it dies, till the rivers flood and the ocean dries. Hand in hand under the falling sky, Open it now. You have to open it now. I will love you. Time is up and the sun it dies, till the rivers flood and the ocean dries. Hand in hand under the falling sky, I will love you.
Thank you.